menjadi Baiklah penilaian di kelas murai batu A sudah selesai. Ini selanjutnya murai semangat kedua. Main atau dipanggil lagi. Masih kita coba lagi satu kelas terakhir, kelas murai batu monggo. Untuk menemani teman Anda di sesi murai batu B320. Jadi monggo bisa cobakan lagi. Kalau tidak ada berarti sudah berakhir untuk waktu NASWA Cup hari ini. Kalau mau main kembali Mas kita tunggu lagi di kelas murai batu B untuk 20.000. Jadi apa? Ayo kurangnya kok. 30.000 murai batu.
Perhatikan juri, silakan eksekusi. Masih satu kelas lagi, satu gol lagi. Teman-teman murai batu di kelas murai batu terakhir ya. Murai batu B tiket 20.000. Masih ditunggu partisipasinya untuk mendaftarkan. Juara pertama 26. Setelah